námið hefur nýst mér mjög vel í þessu starfi sem ég í núna. Allir þessir ger ólíku þættir sem snúa manneskjum, tölum, sem snúa svona krítískum lestri á upplýsingum, að fá allir þessi verkfæri til þess að lesa úr stöðum og vinna sig síðan áfram í gegnum þess. Það hefur gagnast mér best. Ég var að skipta starfi núna bara fyrir stuttu síðan. Nú erum við að taka vinna með mjög spennandi starfi. Ég fannst námið að opna marga dyr fyrir mig af því ég hefði núna svona það breiðari grunn og svona þarf að gera auknari kröfu til manns. Sem dæmi þá ég búin að fara í gegnum mikið af skipulagsbreytingum í vinnunni. Ég myndi segja að þau námskeið sem við höfum verið að taka í MBA-náminu hafi hjálpað mér heilmikið að takast á við þær áskoranir. Mér bauðst að taka að mér starf við sendiráðið í Peking í Kína. MBA-námið hefur klálega gert mig sterkari og hæfari til þess að sinna því starfi vel. Sterkt alþjóðlegt nám þar sem innlendir og erlendir kennarar kenna okkur það nýjasta í fræðum. Þá sem að dreymir að vinna við stjórnunarstörf og taka fyrirtækið inn á nýjan vettvang eða auka virði þegar þetta sækjum í MBA. Many companies in Iceland are expanding internationally, looking beyond the borders. What we need is people with this open mindset of how things are changing related to digitalization, globalization and other big forces. Það sem kom mér skemmtilega óvart einmitt, hvað þetta praktískt. Það ekki verið að gera okkur að sérfræðingum, heldur það verið að kenna okkur nógu mikið til að geta leita til sérfræðinga með réttu spurningana. All MBAs are known or notorious for lots of volume, lots of hard work, but somehow all together the students struggle through it, but at the end they've really had an amazing process and an amazing learning experience. Ég vinn í alþjóðlegu umhverfi í dag á evrópsku fyrirtæki og námið hér á ensku með erlenda kennara, þannig að mér langaði að bæta mig í tungumálinu og fá alþjóðlegri sýn. Þetta er auðvitað alveg frábært að geta tekið alþjóðlegt leiðtoga og stjórnendanám á Íslandi og það að alþjóðlegi kennara frá frábærum háskólum allar heim skuli koma hingað til þess að vera með okkur í þessu prógrami, það er einstakt. Á nokkur ára fresti innihald námsins rýnt, kennslu aðferðir eru rýndar. We don't lecture very much, it's much more having read material, thought about it, and then students being willing to risk sharing their ideas. And I think one of the biggest advantages of the MBA program is bringing together these people with diversity of background so that people can learn from each other. Tengslanetti sem satt sem maður myndar hérna ég myndi segja, var jafn mikill þáttur og svona þekkingar og svona tæknilegi þátturinn. Students, when they've gone through the 2 years, they're more confident, they're more self-aware. Fyrir sumar að talna þekkingin, fyrir aðra er það þetta tengslanett og fyrir ennaðar er það bara aukin sjálfskilningur. Hver er ég og á hvaða vegferð er ég og hvað vil ég fá út úr lífinu?